I tū a Ngareta Renata ki mua i te aroaro o te kōti i te rangi nei. E whā ngā whakapae kei runga i a ia e pā ana ki te marae o Hoani Waititi. Nā te karere i wāwāhi ngā kōrero mō Renata, tētahi o ngā kaiwhakahaere o mua i te marae, me te whakapae hoki nāna te 200 e 50,000 tāra i whānako. Kei a Heta Gardiner ngā whakamahuki. He whakaahua o mua ēnei o Ngareta Renata, 47 ōna tau. Kāore āna mahi. I tū ia ki mua i te aroaro o te Kōti ā-Rohe o Waitākere i te rangi nei. E whā ngā whakapae. I whakamahi ia i tētahi pūrongo ōkawa hei painga mōna anō. E rua ngā whakapae e pā ana ki ana mahi tinihanga, me te whakapae nāna ētahi moni i whānako. Ko te whiu taumaha rawa mō ēnei mahi hara katoa, e whitu tau ki rō whare herehere. I hopukina a Renata e ngā pirihimana whai muri mai i te putanga o tētahi tono, kua kitea tērā tētahi pūtea nui rawa, e whakapaetia ana e 250,000 tāra i whānakohia i te uepū o te marae o Hoani Waititi mai i te tau 2005 ki te tau 2009. Kāore ngā pirihimana i hiahia ki te kōrero mō te take nei, engari hei tā rātou, kei te rangahaua tonutia. I tūkuna a Renata i te kōti i runga i te utu here. Ka puta anō ia ki mua i te kōti a te 12 o te marama e tū mai nei. Heta Gardiner, Te Karere.